So. Und moin, servus und herzlich willkommen zur nächsten Folge A Way Out. Zusammen mit dem Gruber, und zwar zur neunten Folge schon. Grüß dich miteinander. Und zwar haben wir in der letzten Folge, haben wir da stehen geblieben, irgendwo in der Wüste. Da haben wir ein bisschen mit den Waffen umeinander geballert. Ein wenig Spaß gehabt und so. Ich hab mich jetzt für die Shotgun entschieden, dass ich die mitnehm. Und der MP5. Der MP5 hat der Gruber. Ja, und jetzt hauen wir ab, oder? Oder müssen wir mit der Schnepf da schmatzen? Hey, Leo. Nein, wir haben fun. Waffen testen und fun. Oh, you know, the usual. What about you? Did they just let you out of prison? Ja, da haben wir schon geredet gehabt. Ich hatte einen guten Abend. Ach, wurscht. Jetzt wieder ins Auto einsteigen. Ja, ich muss aus Nummer gehen. Bin noch zu fett für die Luca. So. Da fahren wir. Jawohl, der Einzelschuss wird bestimmt auch gut gehen, wenn du jetzt richtige One-Taps. Boah, hast du den Sound gehört? Nein. Richtig schöne One-Taps jetzt mit deiner bestimmt machen können. Das kann gut sein, ja. Ah, Shotgun. Die schaut schon so. Und zahlt uns Ja, die schaut richtig zwider. Als tat's uns verkaufen. Ja. Die verscherben uns jetzt in die Türkei, ey. So, an der letzten. Ein Motel. Ein Motel. Motel. Ich glaub, das ist jetzt eh wieder so ein Area. Na, schau hin, sag ich doch, die verkauft uns jetzt. Ja, irgendwer verrot uns, ja. Na, der kannst nicht trauen. Ja, Schnepfen, die Alt. Jetzt bei ihm ist schneller, komm. Hey, it's me. I got some information about Leo. Okay, you know where he is? I just met him. Give me his location. Sure, but it's gonna cost you. Don't worry about that. Just tell me where he is. Got it. Good job. Talk to you later. Good job. So, ja. Entschuldigung. Hat uns unseren Erzfeind verkauft. Harvey! Oh. Harvey! What's up? I found him. Ui, was ist das für eine hier, Mann? Make sure we put our best guy on this. Bist du weg? I want him dead. You got it? Yes, boss. Ja. Ich bin ja schon gespannt, wie das ausgeht zum Schluss, gell? Ja, ich glaub, da gibt's auch verschiedene Enden. Ja, je nachdem, was wir halt mir für ein Ding wählen wieder, gell? Ja. Oh, deine Frau, immer noch schwanger. Ja, wollte ich grad sagen, deine ist schwanger. Oh, jetzt hat sie rausgefunden, dass wir ausgebrochen haben. Gibt's hier gleich einen Stich. Jetzt sitzen die Venen ein. Bist du so eine Vene? Ein Wehen. Ich hab gesagt, Wehen. Ich hab Venen verstanden, Alter. My name is Carol Moretti. I'm pregnant. And I think I'm going into labor. And I'm all alone. Please send an ambulance. Ja, solang die Wasserblasen da nicht platzt ist, oder? Oder wie ist das? Ich hab keine Ahnung. Die kann noch Auto fahren. Die kann doch eh noch fahren. So. Hey, can you stop by that phone booth over there? Also, jetzt Are you sure you can get us a plane? I sure hope so. Yeah, me too, man. I don't want to walk to Mexico. Ja, jetzt bin ich gespannt, was passiert. Irgendwer hat gleich Probleme. Ja, ja, das ist jetzt. Ich hab irgendwie das Gefühl, dass wir mit gleich im Kino umeinander rennen und umeinander ballern. Ich glaub auch, ja. Das kommt schon ein wenig so verdächtig. Well, there's your phone. Yep. I'll look around. Jupp. Also ich schau mich mal weg umeinander. Ja, schön, jetzt haben wir wieder nebeneinander. Genau. So, ja. Stimmt, der Kamera wieder. Ah, schau hier. Wenn ich mit dem Typen. Ah, nein, der U. Ich hab immer noch kein Kleingeld für Telefonzelle. Maybe I could get some change there. Jesus, man. You're a mess. Da, jetzt, jetzt. Geh her zu mir. Was denn? Klau dem Typen das Kleingeld. Mich freut's erst einmal. Und sie sagen, dass sogar also im Kiosk kannst du Geld traden. What? Vietnam? Du kannst dem, Was it as bad as they say? Worse. du kannst dem Kriegsveteran das Klogeld aa klauen, seh ich grad. Der hier liegt am Hut drin. Ja. It was terrible. I mean, shit was frigid. Sorry, you're on your own. Oh, thanks a lot. Uh, der möcht einbrechen. Hello. Can I help you with something? Yeah, I need some change. Well, hello there, handsome. You're talking to a married man. Handsome. Just my luck. All right. Do you need any help with that? No, thanks. I'm fine. You sure? 'Cause I know some tricks. Look, I got this. Okay? All right. Just trying to be helpful. Give me some. Good luck. Thanks. Sure. Okay, du dir jetzt. There you go. You're welcome. Thanks. So, ich hab Kleingeld. Wird's jetzt wieder ebbs? Und ich schau nur, dass der die am Kiosk jetzt nicht erkannt hat. Keine Ahnung. But I saw you flirting with her. No, I didn't. Bad. Ja, da hab ich schon grad geredet. Fucking mind, we're talking here. You're right. It's none of my business. Yeah, you got that right. Hey, but still, Vincent. Flirting with someone else when you already have such a beautiful girlfriend, that's a bad move, man. I need to fly somewhere. See? That's a real gentleman. Thanks a lot. Can you make that work? My pleasure. Douchebag. Okay, great. Also wahrscheinlich haben wir einen Flug. What? Hey, what do you charge for a pack of smokes here? Same as everywhere else. It's 36 cents. Where's she? 36 cents? Okay, okay. Thanks. Hey, did you get us a plane? Yeah. Yeah, I did. But I need to go. What? What are you talking about? You okay? I'm fine. But I need to be somewhere else right now. Hey, you can't just walk away. I'm not walking away. But something happened and I need to be there, all right? Vincent, we've come too far to back down now. You need to talk to me. Tell me what's going on in your head. Tell me what's going on in your head. Oh ja, da haben wir ein kleines Kind, ey. Ja, der Schwachschwalbe, der hat eh grad so eine kleine Pistol. Bist du so groß wie der Schalldämpfer, Herrgott, ne? Okay, fine. Also, den Schalldämpfer hast du nicht mehr auf einer 50 Kaliber rum. Oh ja. Wie schlecht schießt denn der? Wie schlecht schießt denn der, Alter? Der hat sich ja komplett aussneaken können. Shit! 28 Schuss, ein ganzes Magazin. Alter, und noch nicht haben wir da. Und Waffen haben im Auto. Das ist doch wieder typisch. Ja, geil. Run, boy, run. Quick, come here. Leo, help me barricade this door. Achso, das auch noch. Da. Boah, ich muss E spammen. Die werden jetzt einfach weitergerannt, gell? We gotta get out of here. Yeah. Huh? Look up there. The vent. Come on. Yeah, I see it. Vincent, get up there and I'll push this across. Ja, okay. Ja, für schnell. Er schießt schon. Naja. Ja, bin dabei. Naja. Bin da. Zurück. Ah, der kommt da nicht durch. Naja, kannst mal hupfen. Ja. Was muss ich da machen? Da, jetzt musst du helfen. Naja, und mir helfen. Hilf mir. Wo hängst du? Get over here. I'll help you up. So, also. Jetzt hat er Axt. Der Hocker hat er. Zurück auf. Haha, gerade so. Ja, das ist wieder gescriptet. Ja. Ich hab jetzt eh en Frosch im Hals schon wieder. Ja. Hallo? Dürfen wir jetzt rein, oder? Ah, wart, das müssen wir schieben. Geh vierer, geh vierer. Oh. Aha, du triffst net. Alter, wie viel Magazine hat denn der dabei? Ah, ich weiß net. Alter, das is ein 911er. Da han 11 Schuss drin. We can control the next one from here. Get behind it. Oh, oh. So, ich hab noch net gesagt, dass es gehen muss, gell? Ich hab einfach Gas gegeben. Ah. Ich hab a scheiß Kugel gefressen. Jetzt spring auf bei ihm. Leo, help me! Komm net oben, ich komm net oben. Also. Oh! Let him go, you son of a bitch! Is bei mir. Alter, ich kann net E drucken. Alter. Ich hab nochmal, schnell hab ich nochmal drucken können, gell? Also das is jetzt auch ein wenig grob gewesen, aber okay. Super, und jetzt hat uns noch einer gesehen. Look, I don't know what's going on with you, but we need to finish what we started. Harvey's gonna keep sending guys like this. Yeah, I know. Do you? Then why the hell did you want to leave all of a sudden? It's my wife. She's in the hospital. What's the problem? We just had a baby. That's great news. Congrats, man. Sure, it's great. Thanks. Ja. Dei arme Frau, gell? You don't seem too happy about it. Bist auf der Flucht und sie kriegt ein Kind? Schlechter Vater. Trust me, I'm happy. It's just, it's really complicated between me and my wife. Look, complicated or not, you gotta go see your kid. Whatever's going on between you two, it's still your kid. I know. You're right. Of course I am. You know I am. Ja. Du bist ja klar, dass ich recht hab. Ich hab immer recht. Na. Du net. Go to the hospital. You're gonna see your kid, and then we go get that plane. You with me? Yeah. I'm with you. Vincent, I need to trust you on this one. You can trust me. All right then. You can trust me, brother. You can trust me. Trust. Haben wir Schießerei da gehabt und jetzt gleich haben wir Schießerei im Krankenhaus, oder wie? Das war das nächste Kapitel. I could tell it was your first kid. You could. Das letzte Mal ja noch spielen können. Yeah. Ja. Back at the hospital, the way you were holding your baby and shit. I mean, das ist vorher wissen. Ja, ja. I didn't mean it in a bad way, you know. But yeah. Anyway, it's a great thing watching your kid grow up. Yeah, I can imagine it is. What's wrong, man? What's the problem with you and your wife? Look, Carol is the love of my life. We've always wanted to have a child. Genau, jetzt erklär einmal. We tried for years. Every time we failed, it was like a part of us died. And when it finally happened, Kommt vom tiefsten Herzen, also her gescheit. Found out, Bist ein Schwachschwalber. I've never been so happy. Then, everything went to hell. And I ended up in prison. Damn. Damn. Aber irgendwie glaub ich, wären wir ins Flugzeug gekommen, weil jetzt sitzen wir immer drin. Ja. Ja, du bist ein Schwachschwalber. Seit Jahren probierst, dass du Kind kriegst und dann kriegst du's net hin, oder wie? Das kann ich net dafür. Wenn's net anriert. So. Jetzt gehen wir ins Krankenhaus, haben wir wahrscheinlich wieder net unsere Waffen dabei. Ja, zwei. Siehst, das haben wir wieder net dabei. Wieder irgendeiner muss uns doch da erkennen, oder? Wenn wir mit umeinander rennen. The receptionist should know where to go. Frag du mich noch. Is er deif gegangen? Mom, I don't like it here. It scares me. Excuse me, sir. You know where the hospital is? Ja. Yes. Are you sure? Yes, I'm sure. Here's some advice. If the doctor hurts you, just punch him in the face. Hey! Oh, sorry. Don't punch him. Was dann? Just slap him. Wenn der Arzt di weh tut, hau na. Hat einmal dem kleinen Bub mit seinen Rat gegeben. Hey, schaut's doch einmal auf die Karten, vielleicht finden wir irgendwas, was wichtig ist. Am I seeing double? Or are you two twins? We're twins. Figures. So, ich weiß, was meiner gesagt hat. Damn, that's really cool. Ja, frag mal in der Rezeption noch. What's so cool about that? I don't know, having someone looking exactly like you could come in handy. Like how? You know, if you do something bad, you can blame it on the other one. Yeah, see? That's exactly what she does all the time. No, I don't. Yes, you do. No, I don't. Yes, I do. Also wir haben einen Aufzug und Affe. Ich hab noch mit alle geschwätzt. Ja, mei. Oh, der Yeah, I think my arm is broken. No, it's not. Why can't you be more understanding? I'm trying. No, you're not. You're complaining that I'm complaining. Yeah, because you complaining why I just can't help that I'm in pain. Ja, doch nur, ja. Sorry, but it sounds to me like you're just using this as an excuse to whine. Sir, with all due respect, we are having a private conversation. Oh, you call that a conversation? Oh my God, thank you. No problem. Wait, you're on his side now? Come on, Leo. Stay away from me! I'm contagious! You are? Yeah, I don't know what it is yet, but you should definitely stay away from me. I had a friend who was a hypochondriac. I'm not a hypochondriac. You're not? Oh, well, actually, your face is pretty swollen. What? Alter. Einer nach dem anderen beleidigt, die hat jetzt da keiner irgendwie. Oh my God. Is it really that bad? Geh weiter jetzt, komm. Not a hypochondriac, huh? Please, Leo. We don't have all day. Hey, Leo, get over here. Den hab ich noch. Geh her jetzt, die interessiert doch eh keinen. Warte, ich muss die Leute noch beleidigen. You look like you've been through hell and back. Alter. We were in a car accident. Wie in den letzten Folgen, wir müssen immer am Olli warten. Es ist Are you guys okay? jede Folge das Gleiche. We're both fine. As soon as he realizes he shouldn't be behind the wheel, we'll be fine. Du kriegst von denen sowieso keine Informationen, die wo wichtig wären. You should listen to her, old man. I think she's got a point. Okay. So in jede Beziehung, die da irgendwie gehen, ist sie dort eingesteigt. Wait. Super, jetzt hast du sauber zwei Zeit lassen. Jetzt sind wir doch erkannt worden. Ja, genau. Bestimmt. Weil der die ganze Zeit nicht da gestanden ist. You guys seem familiar. Have I seen you before? Nah, I don't think so. Okay. Whatever. Ach komm, ich möchte mal keinem auf die Schnauze hauen. But your faces are so familiar. Ach komm, lass mich doch nicht auf die Fresse hauen. Bitte. Oder möchtest du zu deiner Frau? Ich möchte eigentlich zu meiner Frau. Weil bei deiner haben wir schon gewesen. Ach komm. Hey, yeah? See? Problem solved. You need help, man. What? Ja, Olli, du brauchst echt Hilfe. That's all. Immer auf dem aggressiven Weg. Ja, schon. Nicht so schnell. You excited to see your baby? Sonst finden den da eben. More nervous. Okay. Nein. Entschuldigung. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine. Es hilft net. Yeah. Easier than I thought. Ah. Okay. Shit. Nein. Maybe not. Wir haben selber zu viel Spaß in dem Spiel. Ja. Jede Folge passiert irgendwie so was, gell? Okay, wurscht. Nochmal. Oh! Okay. Ich han von Anfang an gleich mit D gedruckt. Ja, du willst einfach nur gewinnen, oder? Kann ich irgendwie umwerfen? Nicht, gell? Nein. So, pass auf, irgendwo muss es so liegen. Does it really take two guys to change a light bulb? If you're in the union, it does. And we are in the union. Wir sind in der Gewerkschaft. Two guys to change a light bulb. Excuse me, ma'am. What a scam. No wonder this country's going to hell. What's the name, please? Don't you have anything better to do? I was just about to ask you the same thing. Right, just follow me, sir. Mit jedem, Alter, mit jedem Streit anfangen. Geh mit mit, weil ich nicht weiß, was dann passiert. What are you looking for? Beer, man. Hey, Leo. Ja, ich komm ja schon. Ja! Thanks. Meinst du, sie hat uns erkannt? Rallye. Hey, Carol. Also ich hab die Befürchtung, dass wir gleich aus dem Fenster springen dürfen. I'm fine. Das kann gut sein, ja. Vincent, what are you doing here? Genau, what are you doing here? She's my daughter too. Da ist schon so Feier, Leute. Fluchttreppe. Leo. Ja, das sagt das Wort schon. Nice to meet you, ma'am. Yeah. Baby girl, huh? I'll leave you guys alone. I'll be waiting outside. Jetzt gehst du raus, dann kommst du gleich wieder rein. Ah, flüchten! Jo. Jetzt versau das ja mit deiner Frau nicht. Du hast ein schlechtes Ende. Okay. Perfect. What the? Come on, you piece of shit! Work! Work! Ey, was soll denn das? She's so beautiful. Ja, das ist Ansichtssache. Hoffentlich kriegt sie nicht die gleiche Zinken wie du. I miss you. Das sagst ausgerechnet du. Vincent, please. Deiner Hagelnasen. So much. I just have to finish this. You have to trust me. Carol. What do you want me to say? I just want you to trust me, okay? Things will be different. You keep saying that, but you're gonna get yourself killed. I can't live with that. I'm not gonna let that happen. I promise. You have to trust me, Carol. Das Spiel ist eigentlich eine reine Filmszene. Ja, das stimmt. Aber nicht schlecht gemacht. Dazwischen hast du wieder ein wenig Action, aber. Ja. An dem Automaten war ich grad. Polizei kommt. Shit. Vincent, we need to get the hell out! There he is! The cops are here! No shooting! We're in the hospital! Okay, let's go! Oh, Scheiße. Genau, du darfst jetzt aus dem Fenster springen und ich darf durchs Krankenhaus rennen, oder wie? Ja. Carol. Just go. Go. Shit. Hallo? There he is! He's running for it! Get him! Das hast du jetzt wieder super gemacht. Take it easy. Freeze! Don't move! Ich hab net rennen können. Ich hab nix drücken können. Stabil. Hä? Shit. Ich bin doch net rausgetippt, oder? There he is! He's running for it! Get him! Ah, jetzt. Ah. Ah. He's over there! Stop! You're under arrest! Stop! Hey, yo! Ui, da hab ich den jetzt zugeworfen. Ja, jetzt geht's für mich gleich weiter, hä? Jo. Oh shit! Also wenn ich, das war Abstellkammerl. Und kommt er aus dem Abstellkammerl raus. Get out of the way! Weg! Alter. Alter, aus welchen Räumen kommen denn die? Überall. Vor allem, warum hast du Kampfszenen und ich nicht? Ich tippen. Oh. Shit! Hey, is anybody in here? Better show yourself. Murray, you got anything? No, it's all clear. Ja, frei, weil sich du da freiwillig gemeldet hast. Was für eine Frage. Warum kann ich nicht aus dem Fenster rausspringen? Come on, open, goddammit! You're under arrest. Open! Alter. Genau! Freilich! Mal nicht, oder? Boah, jetzt muss ich rennen. I need to get up in that vent. Jetzt von der Karte wieder selber aufmachen, gell? Ja. Alter, also meine Szene hat jetzt so viel Sinn gemacht. Alter, deine ist schon wieder vorbei. Ja, das weiß ich auch nicht, keine Ahnung. Voll langweilig. Okay, jetzt hab ich zwei die Szene. Kidding me? All right, come on, let's go. Ja, fast wie bei Street Fighter. Street Fighter, Mortal Kombat. Wanna fight? Let's fight! Alter, wo kommt denn der jetzt her? Alter, warum schreist du vor mir so? Du bist ja vor mir mega laut. Der war jetzt grad eben nicht da. Der ist aus dem Nix gekommen. I'll beat every single one of you. Braucht jetzt die Bud Spencer Move. Utsch, utsch. Ah, tja. Faust in die Handfläche nei, plopp, plopp. Und dann Kopf auf mit zwei Fäusten. Die Lampe so stabil ist, Alter. 23 mit Luft gehauen. Ah. Oh, Entschuldigung, ich hab eine Frau geschlagen. Jetzt sagen, was ist mit dir falsch? Ja, jetzt kann ich wieder. Wieder mit Zeit. Oh, ich seh schon, wie wir da so draußen I need to find a way out of here. Ja, du wirst schon wieder aus dem Fenster springen. I don't know. I don't think he's that stupid. Doch. Sehr unauffällig. Not so sure. Is this stupid? Yes. Yeah, looks like it. Weil das Spannende net, dass das Fenster offen is. I guess he jumped down and ran out. Yeah, he must have been fast. Only explanation, right? Well, he's not hiding in here. Ganz vorbeigehen. He might be hurt. Ja, ich hab mich grad net getraut. Wart, ich glaub, an dem Fenster kommt gleich einer, oder? Warum kraxelst du net ganz runner? Weiß ich net, musst du rein. Ah, weil die Leute, ey, warum is die Leute denn da vorbei? Keine Ahnung, abbrochen. Das is ja. Jetzt is meine Szene schon wieder vorbei. Ach komm. You're under arrest. You're coming with me. Yes. Boah, definitiv. Gun down now. Na. Shut up! Just back away! Don't hurt him. Shut up! Ja, wieso is denn net? Kannst net ballern? Doch, aber ich möcht net, weil dann schießen sie zurück. Don't do anything stupid. Get over here. Just back away. Ich weiß net, ob ich schießen möcht. Okay, ja, jetzt nochmal. Muss ich drücken. Fuck! Piece of shit door! Open! Okay, ich glaub, war gut, dass ich net geschossen hab. Weil dann fangen sie nämlich auch auf uns zu schießen an. Ja, das kann gut sein. Oh, crap. Damn. Think, Vincent, think. Ah, people. I'll try to blend in. Ganz unauffällig. Good evening, ma'am. Good evening, officer. We have two fugitives at large in the hospital right now. I know, I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper. Yes. You seen them at all? No. Are they dangerous in any way? If you see them, you make sure you stay safe. Stay away and call for any of us, okay? Will do. Let me know if there's anything else I can do to help. Sure. We'll be patrolling this wing for now, so we'll be close by. If you see or hear anything suspicious at all, you let us know, okay? Oh, oh, oh. Of course. Ich glaub, du hast einen schlechten Spot ausgesucht. Stay safe, ma'am. Ah, Glück gehabt. Ich hab mich übersehen. Glück gehabt. Das hätt ich jetzt nicht gemeint. Bitte sag jetzt auch nicht, dass die Szene schon wieder vorbei ist. Okay. Wo mit der nicht reden? Ja, geh, muss der nicht, geh weg von der. Oh, ja. Links ist die Tür. Das war Beobachtungspfeil. Deswegen. Ja. Zack, steht hinter dir. Obacht links. There he is! There's nowhere to run! Freeze! To hell with it. I'll jump out of the window. Ja, genau. Ist klar. Aua. Alter, geh, komm. Ah, ich hab den Polizisten immer noch. Ja. Are you shitting me? Come on! Just give up! Freeze! Fuck! Surrender! Freeze! Shit! Okay, jetzt hab ich geschossen, scheiße. Come on, let's go! Kannst du mir mal helfen? Du brauchst keine Hilfe von mir. Damn, I need to help him. Ich muss bestimmt erst zum Auto rennen, hol die Waffen. Ja. Wo ist unser? There he is. Oh. Oh, scheiße, jetzt hätt ich doch Einzelschuss gebraucht. Du machst jetzt einfach einen Drive-by, Alter. Freilich, Schranken trifft. Natürlich duckt sich der. Ah, ja. Alle schauen. Ich muss jetzt kurz mal austappen, das tut mir leid. Ich muss jetzt die ein wenig leiser machen, weil sonst schreist mir du die ganze Zeit. Ja, ich bin ziemlich laut die ganze Zeit, merk ich. Ja, ändert mich nix an dir. Ich hab jetzt eh selber geregelt. Sag mir noch etwas. Hallo, hallo. Boah, leck. Die Ballerei ist ziemlich laut. Ich hab fast gar nicht gesehen, dass ich da edrücken muss. Okay. Ich hab mir schon mal weggedrückt, falls wir irgendwas tun müssen. Ich glaub, dass du das Fluchtauto fahren wirst. Oder? Na, schade. Schade. So, meine lieben Freunde und Freunde, das war Folge 9. Zusammen mit dem Gruber. 9. 9, 9, stimmt ja. 9. Schießerei im Theater, Schießerei im Krankenhaus. Gelungene Folge 9, dad ich sagen. Was sagst du noch? Eben, wünsch eich noch en schönen Tag. Schaut beim nächsten Mal wieder rein. Schaut beim Olli vorbei, ist unten verlinkt. Bis zum nächsten Mal. Pfiat eink. Servus.